Ih hnoi yie mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc daaih yie mbuo aengx daaih japv gaatv dangh zungh ndiangx naaiv. Naaiv hlang nyei, ndaauv nyei, hlang nyei, yaac maiv duqv haaix nor gaatv duqv, dangh jaax tei faaux mangc gaax. Deix zungh yaac fih hnangv nyei, huaav gu'nguaaic naaic zuqc gaatv huaav ngaamv ngaamv norm dorngx wuov, gaatv nyei ndaic jiex. Ih hnoi benx leiz-baaix feix, 2 hlaax 27 ih hnoi. Liuz, yie mbuo daaih naaiv gan nyei laai sieqv mbuo gaatv daaih naaiv ndiangx. Yie lorqc mbuo zieqv mv duqv, mv baac lorqc bungx saeng-fuqv oc naaiv. Bungx saeng-fuqv daaih tengx nyei laai mbuo gaatv daaih biauv-nqaang nyei ndiangx. Laengz zingh oc, laengz zingh caux jienv mangc oc. Mangc gaax yie daav seix mangc gaax haaix nor gaatv duqv guaic huaav diuh ndiangx-dueiv wuov. Tengx mangc jienv oc. Yie seix gaatv dangh mv bung diuh ndaangc gaax, gaatv diqv dien ndaangc gaax nyei jangv yiem ndau gu'nyuoz biauv. Dangh korv heuc gaax ninh mbuo jiez sin daaih zorqv. Your backyard, yeah. Yeah. Okay. Okay, okay. Come here, go. No. What? Go. Go eat the thing. Yeah. Huh? Are you guys gonna cut that one down? Uh-huh. The whole thing? Yeah, cut whole thing down, yeah. Last is the only the no good, you know. Which one you guys, she wanted to keep which one? Yeah, got haaix nor gaatv, zuqc gaatv naaic njiec nzengc hnangv longx hnangv. Yeah, I think I'm gonna cut all the down. The whole thing? Yeah. Yeah. Okay. Oh, I think the short inside. Oh, yeah. I didn't want to leave that back there. Just get me everything so you go back to sleep. Yeah, I told her to get something, just cover it, you know, leave it here. So you just put inside. So you follow you. You wanna get, did you want the ladder or anything, or? Huh? You need the ladder? Yeah, yeah. The ladder? Tei faaux mingh, dorh naaiv faaux mingh, jaax tei faaux mingh, gaatv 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 dorh jienv faix nyei, dorh jienv njiec. Yie daaih, gaax ziux jaav dorngx guaax naaiv waac. Nqapv nyei hlang. Maux. Duqv naaic, duqv naaic. Elena, go. Go. Go talk to Dad. Zoux mv ziangx wuov, zuqc gauh zoux ziangx wuov daaih. Zoux mv ziangx. Duqv daaih, duqv daaih, baav, nipv, nipv, nipv. Lui, lui. Zoux ziangx nzengc mi'aqv loh. Mv gaengh ziangx nzengc lorqc, mv baac ziangx ndongc naaiv daaih. Ok, maaih wuov deix i nqanx ndiangx hlo nyei mv gaengh duqv gatv. Ditv nziex naaiv jangv, maiv qaqv ditv. Liuz zuov hnoi kungx nor daaih gatv dangh liuz duqv. Gatv ziangx gaax. Liouh diqv dien, liouh diuh faix nyei wuov deix, liouh diuh faix, i diuh faix wuov. Bung diuh yaac zorqv gu'nguaaic maeqv auv nquatv nzengc, auv nquanx baeqc nzengc mangc gaax. Oix zuqc ndoh jienv hlang maeqv njiec mv bung za'nor daaih ndortv huaav bung mi'aqv liuz za'naaic, ndoh jienv za'naaic gatv daaih nau mv nau liuz maeqv nqortv daaih njiec mv bung daaih. Maaih dorngx yauc, maaih tei yauc daaih guaih gaatv. Laengz zingh oc, laengz zingh muoz-doic zungv caux jienv mangc oc. Ninh dongh dauh sieqv nor maah, dauh sieqv naaiv. Ih hnoi mv nangc longx daaih mv mingh doqc sou daaih. Hnangv nor, zuqc doix jienv daaih.